bag yma. A poteli. Mewn i'r bag arall. Potel arall. Mewn â hi. Mae'r bag yma eitha llawn nawr. Welly fi beidio rhoi rhagor o boteli mewn i'r bag yma, rhag ofni'r holl boteli gwmpo ar lawr, a dyna beth fydd Annie bendod. Lisa, wyt ti'n meindio gwneud beth bynnag wyt ti'n ei wneud yn dawel os gwelwch yn dda? Pam? Wel, fel mae'n digwydd, dwi'n brysur iawn. Yn brysur yn gwneud beth? Wel, peintio siŵr iawn. Wy'n gwybod hynny, ond peintio beth? Arwydd ar gyfer y parc. Y parc i fe? Gaf i weld e? Ond Iwan, s'dim byd ar yr arwydd me. Nag oes, ddim eto. Wel, pam nag wyt ti wedi dechrau peintio ar gair parc, te? Wel... Wel, beth? Wel, mae'n y reswm da iawn, Pam. O, wel, beth yw e, te? Dydw i'm yn siŵr iawn sut i sillafu'r gair parc. Ddim yn gwybod sut mae sillafu parc. Na. Neud i ddangos i mi, plis? O'r gore te, gan dy fod ti wedi gofyn mor neis. Ai, dyma ni. P. P. A. A. R. R. A'r llythyren olaf, sef C. Parc. P. A. R. C. Parc. O, diolch yn fawr iawn, Lisa. Pleser, Iwan. Rwan ta. P. Mae problem dy fi, problem fawr. Wi eisiau croesi'r afon, a mae llond yr afon o ddŵr, ac mae'r dŵr yn wlyb. Ac os byddai'n gwlychu fy sanau, byddai'n cael anwyd chi'n gweld. O, sut ydw i'n mynd i groesi'r hafon heb wlychu? Fe allan ni gael cwch. Bydde cwch yn mynd â fi ar draws yr afon heb wlychu. Ond na, dyw'r afon ddim digon dwfwn i gwch. Beth am neidio ar draws yr afon? Na, byth. Mae'r ochr draw yn bell i ffwrdd, ac fe fydden ni'n siŵr o syrthio i ganol yr afon. Splash, fel na. O, diar. Chi'n gweld, mae problem fawr dy fi. Aha! Be sy draw fanna? Wy'n credu mod i wedi datrys y broblem. Dyma'r ffordd rwyddaf i groesi'r afon. Wrth gwrs, pont. P. P. A. R. C. Parc. Perffaith! Wyt ti wedi gorffen peintio arwydd y parc eto, Iwan? Do, edrych arno fo. Mae o'n dda'n, dydi? Wel, pwy fydde'n meddwl y gallu di beintio arwydd mor daclus? Paid! Dydi'r paent ddim wedi sychu'n iawn eto. Wel, trai ti'n aros i'r paent sychu ar arwydd y parc, fe gei di ddod i fe helpu i gario'r bagiau yma allan. Pam, be ti'n neud? Casglu papur a chasglu poteli. Wel, i be? Wel, i fynd â nhw i'r banc papur a'r banc poteli wrth gwrs. Banc papur? Peth ar y ddeiar di rhywbeth felly? Bocs mawr, lle gall pawb fynd ar papur nad ydyn nhw ddim eisiau. O beth sy'n digwydd i'r papur wedyn ta? Yn cael ei ailgylchu. Pardwn? Ei ailgylchu, ei ddefnyddio i wneud rhagor o bapur. Wel, pam? Fel nad oes rhaid i ni dorri rhagor o goed lawr i wneud rhagor o bapur. Pwynt da iawn. Mae'n biti torri'r coed prydferth i lawr mwyn gwneud papur. Biti mawr. Nawr, dere helpu fi gario'r bagiau yma allan.
Iawn, ac wedyn mi gei di fe helpu i osod yr arwydd ma yn y parc. Bant yn ni te. Mam, pam bod yr adar yn canu? Am ei bod hi'n haf. Mam, pam ei bod hi'n haf? Am ei bod hi'n braf. Mam, pam ei bod hi'n braf? Am bod y tywydd wedi cynhesu. Mam, pam bod y tywydd wedi cynhesu? Oh, pam? Dwi wedi cael llond bol ar yr holl holi ma. Pam? Lisa, wnei di basio'r pasta am ysgol di'n dda? Lisa, y pasta am ysgol di'n dda? Iawn. Oh, mae lle braf yn y parc yn dos e? Oes, ond mae'n bwll dŵr prydferth iawn o rhywle. Pwll dŵr am rhe? O draw y penacw, dwi'n meddwl. Dwi'n credu am dro bach i chwilio am y pwll. Welai di toc. Iawn, paid o bod yn hir. O, poenus! O, Lisa, tyr dy nôl. O, dwi mewn poen. O. Pwll. A dyma'r pwll. O, na. Dyw'r pwll hwn ddim yn hyfryd o gwbl. Mae llawn sbwriel. O, papur. A beth yw hwnna? Potel. O, acha fi. Pe? Iwan, problem fawr. Problem? Ie, dyna gyda fi gloi. Aw, bod o'n pinsio! Acha fi! Yn ofnadwy yn diwe. O, pwy fysa'n taflu'r holl sbwriel ma fewn i'r pwll? Dwi'm yn gwybod, Iwan. A beth am y pysgod bach? Pa bysgod? Wel, y pysgod sy'n ceisio byw yn y pwll. Oes ne bysgod i fewn yn fanne? Wrth gwrs. Wel, o leia maen nhw'n ceisio byw yn y pwll. Ond mae am mor fudur. Dwi'n ni ddim fyddai pysgodyn o unrhyw fath eisiau byw mewn pwll fel hwn. Pysgodyn. Pysgodyn efo problem, mae problem da'r pysgodyn. Dim lle i ni gael nofio yn y pwll welwch chi. Mae'r pwll yn llawn papur, poteri o bob natur. Pwy fydde isio byw mewn pwll fel hyn meddwch chi. Pysgodyn efo problem, mae problem da'r pysgodyn. Wedi mor ddwl a ddwl i'r rhain i'r pwll wyddoch chi. Se'n byd o fwy pleserus, se'n profi fwy gofalus, a rhoi pob peth fel papur yn y bin welwch chi. Pysgodyn efo problem, pysgodyn efo problem, pysgodyn efo problem. Pwy, Lisa? Pwy fysa'n taflu'r holl bapur yma fewn i'r pwll? Dwi'm yn gwybod, Iwan. Ond pwy bynnag yw e, ni mynd i'w ddale. Neu nhw? Yn hollol. Na'r dere. Awn ni gwotw tu nôl i'r clawdd yna. Ond pam? Allen ni weld pawb sy'n dod at y pwll ac wedyn dal pwy bynnag sy'n taflu'r papur a'r poteli i'r dŵr. Syniad da iawn, Lisa. Dere. Plethu.
O. Aha. Tiw! Pupur. Lisa. Edrych, Iwan, plismon. Mi wneith o'n siŵr o'n helpu ni os gwelwn ni rhywun yn taflu sbwriel i'r pwll. Shh, mae rhywun yn dod. Reit te, dere ni gael gweld beth fydd y ddoi yma'n neud ar papur a tiniau pop na. O na, plant dyn nhw. Byddai plant bach byth yn taflu sbwriel i fewn i'r pwll. Edrych! Hei, cer di nôl y plismon. Dwi'n mynd i ddal y ddau gnaf acw. Hei, chi'ch dau, dowch yma! Brysia! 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 Plismon. Stopiwch! Hei! Be da chi feddwl da chi'n ei wneud? Aw, pen Elin! Aw, pen Elin! Del, peidwch chi o meidio gwneud hynny eto. Tom, pwy sy'n mynd i'r rwystro ni? Y plismon, dyna pwy. Gafin, plismon. Dewch chi'ch dau hefo fi. Be da chi'n mynd i wneud efo nhw? Mae'r ddau yma mynd i fod yn fechgyn prysur iawn. Prysur? Be maen nhw'n mynd i wneud? Lanhau'r pwll. Casglu'r sbwriel na gyd a roi all yma i fod. Yn y bin. Dewch, mae gennych chi prynhawn hir o'ch blaenach chi. Diolch yn fawr iawn i chi am eich help. Pleser. Da iawn, Iwan. Mi fys ti'n ddewr iawn yn dal y ddoi fechgyn na. Welis di nhw yn fy nharwy? Do. Y penelyn hwn oedd o efe? Ie, a'r pen glin yma. O. Mae'n credu dy fod ti wedi brifo'n ofnadwy. O, do. Poenus. O, dwi'n i mewn poen. Dere mlaen. Fi eisiau gweld os ti wedi gosod yr arwydd parc na lan yn iawn. A pheth arall, nes i frifo fy mawd. Fy mawd wrth osod yr arwydd ne. Aw, o, poenus!